Me Nplhis thiab Me Nplhuv, neb puas pom muaj maum neej nyob qhov twg, neb mus coj ib tug los ua neb pog seb. Zoo li neb yawg ua neeg xoj los tau ntev, xav muaj kev hlub kawg li lawm thiab. Yog hais tias neb tseem tsis mus kam mus coj ib tug maum neej los rau kuv thiab ces ntshe kuv yuav ua ib siab tuag, yog tias kuv tuag lawm ces yuav tsis muaj neeg nrhiav zaub rau neb noj lawm, ces ntshe neb yuav tau tuag lawv kuv qab thiab os Me Nplhis thiab Me Nplhuv. Yawg, hais txog maum neej xwb ces koj tsis txhob txhawj, wb mam li mus coj kom tau rau koj. Tab sis koj yuav tsum cog lus rau wb hais tias yog wb mus coj tau maum neej los rau koj lawm koj yuav tsum tsis txhob pub wb tshaib plab li nawb. Yog lawm os mas yawg, hais txog maum neej xwb ces koj tsis txhob txhawj, wb mam li mus coj kom tau los rau koj. Tab sis qhov yuav mus coj maum neej no nws yeej tsis yooj yim heev li thiab. Vim hais tias cov tib neeg ntawd lawv muaj muaj nkawj thiab muaj muv, yus tsis ua zoo ces tsam lawv roj nkawj roj muv tuaj plev yus thiab. Kuv xav mas ntshe peb tsis txhob mus zoo no pob ib yawg. Wb twb tseem hluas tag npaum li no wb twb tsis nrhiav rau wb. Koj twb laus lawm kuv xav hais tias kav liam no pob ib yawg. Me Nplhis thiab Me Nplhuv, neb puas paub hais tias neb yawg lam laus nplooj xwb tsis laus kav, laus tag los tseem xav xav tsis zoo li neb ob tug ntawm neb es yuav nyob qhav qhuav li neb ko na. Yawg, koj sim xav seb peb peb leeg no xwb peb twb nrhiav tsis txaus rau peb noj lawm. Yog hais tias koj tseem mus coj ib tug maum neej los ntxiv thiab, es peb yuav ua li cas nrhiav tau txaus peb noj no? Vim hais tias tam sim no tej no Hmoob twb tuaj muab luaj ua teb tas li lawm, tsis muaj hav zoov li lawm. Es yog hais tias koj tseem mus coj maum neej los thiab, peb yuav mus nyob li qhov twg no ib yawg? Neb tsis txhob txhawj, hais txog qhov ntawm ko xwb kuv yeej muaj lub zoov tswv yim lawm. Qhov tseem ceeb tshaj ces peb kav tsij mus coj kom tau ib tug maum neej los rau kuv xwb. Ua li los mas ib yawg, li cas los koj lub siab yeej tsis kheev li ces mam ua kiag li koj hais os. Yuav tsum mloog lus li ko mas kuv thiaj mus tom nqaij rau neb noj. Mus peb mus nrhiav chaw so tso, tag kis kaj ntug peb mam li mus. Yawg, peb twb los ib hmos txog ntawm lub qab tsua no lawm, koj nyob ntawm no tos, wb mam li mus coj maum neej los rau koj nawb. Ua li os, yog tias neb mus no ces ua zoo saib os. Ib hmo no lawm tsis tau pw li, sab kawg, so ib pliag tso. Tus no plaub hau liab liab ntxim li vais lub kawg, coj tus no mus ib yam thiaj li nyiam. Lub fais xov tau lawm, mus peb mus lauj. Ib yam, ib yam, wb twb coj tau maum neej los. Cas neb yuav mus coj tau tus laus ua luaj li? Neb sim saib seb kom muag txoom tais li lawm ne. Tus neeg neb coj los no laus tag npaum no, hniav dam tas, thiab tseem yog ruam xwb ne. Neb mus neb saib zoo li cas ces neb ho coj tau tus laus tag npaum li no los no? Thiab tsis tas li nws twb tsis txawj hais lus thiab na. Neb cia li xa nws rov qab mus tam sim no na. Ua li los mas ib yawg, wb xav tias ntshe tus plaub liab liab no thiaj li thwj koj sab pem no, wb mam li xa nws rov qab os. Ob niag kav tom no es tsis muaj qhov muag los cas tseem coj tau tus niag laus li laus los, tseem ruam tsis txawj hais lus thiab.